Actualmente todos los monos tienen este protector de espalda. ¿Y si te digo que el pionero de esto no fue una marca de monos, sino un piloto? Estamos hablando del bicampeón del mundo de 500 centímetros cúbicos, Barry Sheene. El mismo que sufrió una terrible caída en Daytona en 1975 que le impidió luchar por ese título. Enseguida introdujo este protector de espalda en sus monos y pronto toda la parrilla lo llevaría. Entre ellos el marciano Kenny Roberts. Fue una generación que estuvo especialmente implicada en la seguridad de los circuitos y de los pilotos. Probablemente Barry fue el que más. Y aparte de introducir estos protectores de espalda, también ponía en duda la seguridad de muchos circuitos como el de Nürburgring. ¿Qué opinas del número 7?